Fy enw I yw Illyd Dafydd. Dyma'r newyddion diweddara o Ffrainc a Hydref y 2013. A Hydref y 9 fe arestwyd myfyrwraig 15 mlwydd oed, Leonardo Di Brani, yn Les Dŵb, a gorchwynwyd iddi hi a'i theulu i ddychwelyd y Gwlad Genedlaethol Kosovo. Mae teulu erbyn hyn yn ôl yn Kosovo, ond mae François Hollande a'r Lywydd Ffrainc wedi gwahodd yr arddegfraig i ddychwelyd i Ffrainc i orffen ei astudiaethau brefi. Dywedodd Hollande na fydda'r gwahoddiad yn ymestyn i weddill teulu'r Dibraniaid mewn gweliad ar dyledu Ffrainc, ac fe ymatebodd Leonardo Di Brani. Ni ab yn ôl i Ffrainc ar ben fy hun, ni adawodd yn heulu, ac nid fi'n unig sydd yn angymenychu'r ysgol, mae angen ar drynodydd addysgol. Mewn bynodd arweinyddes o Blaid Front National, Asgellfu, Marie Le Pen, yn y drafodaeth ar ddydd Gwener Hydref y 19, gan ddweud mae'n glir i'w weld nad oedd ganddi hi, neu ei theulu unrhyw beth yn Ffrainc, gan ymateb i brotestiadau a welwyd ym Mharis. Yn ôl papur Le Monde, roedd rhwng 4,000 a 12,000 o ddisgyblion ysgol yn protestio ar ddydd Gwener, gan orchymyn dychweliad Dibrani a'i theulu yn ôl i Ffrainc. Gyda chysylltiad y teulu a Sipsiwn Romani, fe benderfynodd ar gweinidog gwladol Ffrainc Manuel Valles i ddamfon y teulu yn ôl i Kosovo, ble fydd cymorth cymdeithasol yn talu am llwg i cartref am flwyddyn ac yn dalu am pren llosgwyr ys y gaeaf. Yn yr Arden, mae cynrychiolydd y Front National, Anne-Sophie Leclerc, wedi gwahardd rhaghareg dros y sir yn ystod etholiadau lleol 2014 gan ei fflaid. Ar raglen enwa special Arnos Iau ar sianel France 2, cymharodd y Leclerc bobl dion i fwnciod, ac mae wedi gofyn i sefyll lawr o'r ras etholiadol. Mae'r fam 33 mlwydd oed sydd â 3 bant wedi bod yn gefnogol i'r Front National as oed ifanc iawn. Mae Leclerc yn gwynebu diarddeliad o'r blaid yn gyfan gwbl ac yn wedi gwahoddi sefyll o faint bwrdd disgyfieithu'r blaid gyda'r Front National yn pwysleisio pwysigrwydd ei delwedd ar y we a chyfryngau cymdeithasol, wedi Leclerc gyhoeddi sawl delwedd dadleuol ar ei chyfrif Facebook dros misoedd diwethaf hefyd. Gyhoeddwyd ar brynhaws Sul Hydref y Geirfed, mae'r gwleidydd 58 mlwydd oed Patrick Menici bydd yn cynrychioli o blaid sosialaidd yn ystod etholiadau lleol 2014 am y sir dinas Marseille. Ei brif wrthwynebydd am y cyfle i ennill y sir y Sami Gahi, gyda Menucci yn ennill 58% o'r bleidlais fewnol, ac mae Menucci wedi bod yn aelod o'r blaid ers 1968. Dywedodd Menucci rydym yn mynd i roi dimensiwn o Marseille yn heiddi yn ôl i'r ddinas. Yr un dimensiwn mae gweddill y wlad yn disgwyl o'r ddinas. Mi bydd Menucci hwnna thebyg yn gwynebu Jean-Claude Gaudin o'r UMP a dywedodd Gaudin yn ystod yr wythnos. Mae ddau ymgeiswyr wedi blaenoriaethu cystadleuaeth personol yn hytrach na'r ddinas o dros 850,000 o boblogaeth. Bydd y ddau yn cystadlu ar sef Maer y ddinas yn ystod misoedd cyntaf blwyddyn nesaf. Ar y ddydd Llun Hydref yr 2020, fe gyhoeddodd papur dyddiol Le Monde honiadau drwy help Edward Snowden, y cyn-weithiwr i asiantaeth diogelwch cenedlaethol yr Unol Daleithiau, yr NSA, bod yr NSA wedi bod yn goruchwylio sgyrsiau ffôn ac e-byst preifat yn Ffrainc. Yr honiad yw bod rhwng Rhagfyr 2012 a mis Ionawr 2022, bod yr NSA wedi gwrando yn anghyfreithlon ar dros 70.3 miliwn sgyrsiau ffôn yn Ffrainc. Yn ychwanegol, mae Le Monde yn honni bod y NSA wedi darllen e-byst tanysgrifwyr y gwasanaethau e-bost wahanol megis Wanadu, Orange ac Alcatel-Lucent yn ystod yr un adeg. Ymatebodd gweinidog gwladol Ffrainc, Manuel Valles, gan ddweud bod y datguddiad yn syfrdanol ac mae wedi gofyn i gyrrychiolwyr awdurdodau Unol Daleithiau i esbonio gweithredoedd ei asiantaeth diogelwch swyddogol. Mae'r stori yma yn elfen arall yr hanes a ddechreuodd yn mis Mehefin gyda datguddiad gwreiddiol Edward Snowden am yr NSA yn papur newyddion y Guardian, ac mae disgwyl y stori datblygu yn y dyddiau i ddod. Wedi 2 rownd agoriadol Cwpan Heinig yn Ewrop, Toulouse yw'r unig tîm o Ffrainc sydd wedi ennill 2 gêm cyntaf, gan guro'r Eidalwyr Reserfau Adref a'r Saraceniaid o Lundain yn Wembley. Mae Perpignan a dop grŵp 6 wedi curo'r Caeredin
prynhawn sydd gyda pwynt bonus ymwysodol, tra bod y twlol wedi siomau cyfragwyr dros y Gymdeithas, gan eu colled yn Caerdydd yn erbyn y gleision. Mae'r top 14 yn dychwelyd y Gymdeithas yma, gan y gêm ddarbu Paris ar nos Sadwrn, yn cael eu cynnal ar gau Stade de France rhwng Stade Francais a Racing Hô, tra fydd Bryd yn teithio i Clermont yng ngêm ddarbu canol crap.